Тайна золотых апостолов, или куда пропали сокровища Радзивилла в 1812-м. Изысканная интрига, исторический антураж и, опять же, загадочное убийство. Съемочная группа проекта Белтелерадиокомпании «Национальное достояние» приступила к съемкам заключительного фильма из киноцикла. Подробнее Игорь Трубчик. На гэты раз кіндэсант беларускай дэтэктыў «Нацыянальны набытак» высадзіўся за межамі сталіцы, ў вёсцы Зацані. Тут знайшоўся неабходны прыватны гатэль, дзе і разгортваецца сюжэт шостага фільма з мастацкага праекта Белтэлерадыёкампаніі «Тайна залатых апосталаў». Дарэчы, за здымачны дзень, а ён у кіношнікаў доўжыцца 12 гадзін, яны могуць памяняць і не адну здымачную пляцоўку, так і сёння згатэля адразу на могілкі. Вуліца Лугавая ў рэальнасці, ў кіно Нясвіж, гатэль «Замкавы пасад». Сюды прыязджае журналістка Ліка Вронская, якая расследуе знікненне скарбаў Радзівілаў у 1812 годзе. За рулём аўто Сяргей Барташ, акцёр тэатра беларускай драматургіі Ігар Сігоў, той самы, які сыграў галоўную ролю ў ірландскім фільме «Дзверы», што намініраваўся сёлета на Оскара. Я люблю Беларусь, я бы не уехал отсюда. На работу, да, поехал бы, ну, если бы вдруг поступили бы прям предложение, приглашение. Вот. А так нет, я бы вернулся сюда. На ролю Яна Немцовіча, гаспадара гатэля, запрасілі заслужанага артыста Расіі Юрыя Бяляева. Акцёр сёлета развітаўся з Таганкай, супрацоўнічае з тэатрам Эрмітаж, роля в адным са спектакляў. Калі апошні раз быў у Беларусі, не памятае. Праўда, было некалькі праектаў, што ў нас здымаў Валерый Тадароўскі. Цяпер прыехаў не за грашыма і прызнаецца, што персанаж не той, дзеля якога можна кінуць усё. І тым не менш даў згоду. Я понимаю, куда я еду. Я знаю, что меня здесь ждет. Это другое пространство, это другой город, другой воздух. Он более открытый, более спокойный. Люди, носители немножко другой психологии, не московской. Это и хорошо, и нехорошо для меня лично. Хорошо, потому что это режим без этого московского чумного прессинга. Кінасцэна на вуліцы адзнятая, перастаноўка святла, далей інтрыга разгортваецца ў самім гатэлі. Артыстам папраўляюць грым, іншыя ў вобраз уваходзяць. Везде он, этот глаз. Пытаюсь собраться, наверное, как-то, потому что сейчас будем снимать сцену. Пытаюсь обдумать все. Актрыса тэатра студыі кінаакцёра Алеся Пухавая ў ролі пакаёўкі Касі, у яе раман з Сяргеем Барташам. Я еще ни разу не играл интимных сцен, если говорить. То есть любовные истории, да, были. Интимных, то если вы имеете в виду постельные сцены, да, то есть я еще не играл, поэтому не знаю. Нет, здесь нет. Насколько я знаю, если что-то не придумаю. На человек, который знает все и молчит. Никому не говорит. Она все знает, но молчит. Нет, я в жизни вообще болботуха. Малады расійскі акцёр мхатавец Артур Бясчасны па сюжэце свяшчэннік Дамінік, нягледзячы на статус, у бутэльку любіць заглянуць. У беларускім дэтэктыве ў расіяніна першая вялікая роля, да гэтага толькі эпізоды ў кіно і тэатральная роля. Актер не выпивающий. Ну, вообще, конечно же, по праздникам, если «Тайну залатых апосталаў» будуць здымаць да сярэдзіны жніўня. Апошняе загадкавае злачынства, як і ўсе папярэднія, будзе выкрыта. Натура Нясвіж таксама ўводзіць кінакадр, здымаць пра скарбы Радзівілаў абавязкова будуць і непасрэдна ў замку. Ігар Трубчык, Вадзім Елькін, Першы канал.